täna õpetan teile, kuidas teha linnu pesakasti. Pesakast peaks välja näha umbes selline. Ja meil on vaja katusematerjali, sidumismaterjali, lennu ava jaoks puuri. Puur on siin mul, akutrell. Ja ennem seda peab teadma, et mingil juhul ei tohi panna siia pulka. Sellepärast, et pulk on ainult kassi jaoks või siis mõne muu saaklooma jaoks. Näiteks tuhkure jaoks või nugise jaoks, kellel on siin hea istuda. Linnul pulka vaja ei ole. Ja võite kasutada veel rähni takistamiseks sellist metallist lennuava. Et rähn ei saaks poegi ära süüa. Nii et see on siis konkreetselt kuldmõkkapuur. Umbes 5 cm avaga. Aga meie proovime teha nüüd sinitihase puuri. Selleks peame tegema umbes 25 cm kõrguse lauajupi. Selle märgime ära. Märgime nugitud ära selle. Ja siis kas lõikata selle käsisaega. Mis võtab päris palju aega. Kui te käsisaega ei taha lõigata, siis kasutate kaitseprille ja elektrisaagi. Ja lõikame selle siit ilusti valmis. Tegelikult iseenesest pole vahet, kas see katus on sirge või on väikse kaldega, aga kui me tahame väikse kaldega teha, siis on mõtekas lõigata kaks lauda korraga ja siis lõikame kohe ühe sama kaldega, siis on täpselt sama kaldega katus. Siis tuli täpselt ideaalselt kaks ühesugust külge. Nii, aga nüüd ma näitan teile siis juba, kui on peaaegu valmis see. Me nüüd oleme jõudnud sellise etapi juurde, oleme kinnitanud siia selle lennu avakaitse. See on kuskilt metallitööstusest tellitud, mis on täpselt valmis lõigatud 3 cm avaga. Siini tiha selle kolmesest piisab võib isegi natuke väiksem olla. Põhjast peaks olema umbes 25 cm see ava, ülevalt kuskil 5 või 6 cm. Ja paneme siia alla põhja. Ja taha paneme taha selle seina. Selle kinni. Kasutan täiesti tavalisi kipsikruisi. Need on täiesti piisavad. Öeldakse, et iga aasta peaks puhastama seda pesakasti. Siis võiks olla ta võrdlemisi lihtsalt avatav. Linnud tahavad iga aasta uuesti pesa teha. Nii et kui te kasutate uusi laudu, siis tõenäoliselt sellel aastal lintel pesakasti ei tule. Kui te kasutate vanulaudu nagu mina praegu, siis suure tõenäosusega tulevad linnud juba kohe sinna pesasse. Hea oleks, kui te kasutate lehtpuud. Mina konkreetselt kasutan siin haaba praegu. Kui te kasutate mändi või kuuske, siis ta võiks natuke kuivanum olla, sellepärast, et kui see vaik hakkab seal sees sulama ja linnupojad saavad selle vaiguga kokku seal, siis nad võivad olla mitte lennuvõimetud ja nad ei suuda pärast edukalt seal pesitsusest välja väljuda ja nad hukkuvad. Nii et proovige kasutada lehtpuud või kui kasutate okaspuud, siis vana okaspuud, mis ei aja enam vaiku. Kindlasti ei tohiks kasutada hööveldatud puitu, sellepärast, et kui te kasutate hööveldatud puitu, siis linnupojad sealt välja ei saa ja võivad jälle hukkuda. Parem, kui te kasutate karedat puitu, siis linnud saavad sealt väga kergesti omal juhul välja. Nii. Kasutan veel sellist traati. Olen siin ära väänanud selle tangidega sellise otsa. Selle kinnitate siia ruide alla. Siis te saate riputada selle kuskile oksa külge. Ja
pesakast valmis ja linnud võivad sisse kolida. Aitäh!